Lakhan ko rachok Daurbagori MSC constituency ang kang Daythor mini stadium along Daurbagori Press Club abitung atum pen phirang kiamai kang ni bangso hut ke bangji football ke pathu ke bi pon along Press Club tin penta ki pathu dun je phan ko chuningri padopon bangso phirang kiamai kang ni pon along ka chitong dun lake Daurbagori Press Club Financial Secretary Robinson Kiling Kaziranga in charge Ruelson Rongpi DLSA Secretary Amoron Terang atum chitong dun Phirang kiamai kang niponang ko kabangke Daurbagori Press Club abitung atum Wednesday match ke bipon jipusi chisik chidang ponbom tanglo. Aprang ke dolamara part lapen Daythor part si bipon populo. Sitame non ke Ladakh Daythor long si bipon vetpo. Athema asap so kasiksak do koklo lasi dia chohanglo. Puthot ke wangjian ningkana hutabang si dolamara part ke bipon popusi phirang kiamai long ningje pon. Nilitum dak Daythor minister do ma filong si dak pathu biik po lake 3 April si nilitum ke pathik lo lasi nalitum phan ke pachini ji kang tungela lo nilitum jasemet ke nilitum Daurbagori Press Club pen si nilitum kibiji lapen labang solong nanga cerap dun nilitum ining cing sampai kai ke sitamela lang litum pen si nilitum phan direction ang pidun football pathu ko sonma ko nilitu club ko lam chot nilitu football pathu ahin bang thana chini la sidak lang litum han nilitum chingki che than lo la si football pathu ko sonma football pathu ge nilitum ta an pen ge nang chirabun popula lang li phanta churo lo DLSA akhai president moron terang phanta Bangso hut first prize lake suri cap mate rupees 10,000 with trophy. Second prize lake suriner cap mate rupees 8,000 with trophy si pipon po. Lapen joint fee lake suri sira isi mate rupees 1,001 bangso long kapre kanong estame pipon chi puta ningje ponthu. Bangso hut nona mat kai phulangso FC, DMSA FC, Malasi 11 FC, Diring Chingthur Club, Pambari, Rising FC, Socheng Thenta Press Club lapen Daythor part ke Daythor pen lang thoi the pianta parlo ponlo lasinang le tum labang so football knockout along nang chepati tun popusi ningche the ponunti non ke bang ji April ni phai ke thom pen ladak one day bulo amen ye bol tame ni free bak ne la so football ke pathu chepati bibon ji busi chingwai pono dak Daurbagori Press Club abitung atum pen lapen madak nitum labang so long kacerat dunia bangke Daythor lang namong sport association thiek pendel se nitum same elang nitum han cerap citu dunji busi elang nitum han lamthe cipi dun no lapen ahok lo football ke pathu lagai si nitum kado be chino sport lapen sport culture nitum kon ma chihung nei pulo lang te nitum kachimia kanang sot kedam ta first tame urban most council pen tame each constituency of Hanstame 10 crores is a project scheme ipido la sport culture chihuni babutha phanlo aben lalo la silitum bole bathu litum texer abang thu atum do abang thu pitum do sordo tum da pathulong bol ke laben sobin so tum da pathulong laben la so bole pathulong bolong rong ato anu long stame misen ke tek atum do la si halat tuma phan ko son si aprangan ke wan thegima lipudang te la non Daurbagori Press Club abitung atum kabor ipon asona long sa militum warsai chonu melo ladak ilitum ka pathu che bakla on pen parke mesen ilitum da ka pathu thek long lo lipung te ka prega long sta me ka pathu dun je phan warsai long ho la so News report Carbin Long Live